Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa nanumi tiko me sa na vakalawataki na kuila se drotini ni matanitu me rawa ni na taqomaki kina. Tukuna na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni vuqa na vanua e sa vakarewataki kina na drotini, ia na kena vakalawataki e sa na qai matata ki na vakavinaka vei keda na lewe ni vanua, na ka e dodonu me caka kei na cava e sega ni dodonu me caka me baleta na kena vakarewataki. Ia na kena vakalawataki na tikina oqo e sa vagolei ki na Standing Committee qarava na lawa, vaka kina na dodonu ni tamata yadua me na dikeva ni bera ni na qai tukutuku lesu ena loma ni palimedi ena Julai ni bera na kena veitalanoataki. E soli na galala vakalawa ki na isoqosoqo na SODELPA me ratou vakayaco veitalanoa ena bogi edaidai, vaka kina ni mataka. E a tukuni taumada ki na isoqosoqo oqo ni na sega ni rawa ni ratou vakayaco veitalanoa baleta ni sega ni tiko e dua na ivola tara me vaka e gadrevi ena Public Order Act. E ratou vakayaco veivosaki tiko na isoqosoqo na SODELPA ena gauna oqo e Raiwaqa, vaka kina na kena na laki vakayacori e Lami kei Nasinu. E vakadeitaka ki na tabana ni tukutuku na FBC News na iliuliu ni European Union ena Pasifika o Andrew Jacobs ni na sega ni qai tomani na veitalanoa me baleta na veidinadinati ena vuku ni Economic Partnership. E kaya o Jacobs na vuna levu baleta na nodra sega ni duavata eso na veivanua ena Pasifika ena kena tara mai na veivanua vakaEurope na iqoliqoli ena iwase ni vuravura oqo. Ki na qito, e vakavinavinakataka o Ben Ryan na dauniveivakavulici ni timi ni rakavi lewe vitu na nodrau vukei ira tiko na cauravou o Chris Cracknell kei Naca Cawanibuka. O Cawanibuka e dua e buta vinaka ena iwalewale ni vakaukauwa yago, kei Cracknell e dua ka sa kavetanitaka oti na timi ni Igiladi. Ia ni kakua ni guilecava na sotasota ni London Sevens e rawa ni saravi ena FBC TV. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.